çaresince bir ahlak medeniyeti inşa edene deyun durmak yok. Kanımı döktün. Gayrı bedeline katlanacaksın. Osman Bey'i kafesli çadıra atın. Ha ihanet, ha ihanete ortaklık. Osman'ımın cesareti, ufku, ahanda dengenizi bozmuştur sizin. Sen de gör artık gerçeği. Osman'ı sana yedirtmem Dündar Bey. Dem yüzleşme demidir. Tez yeni pazara gitmem icap eder. Sana ne yeni pazardan? Babam gelinceye kadar o zincirler çözülmeyecek. Bilirim. Geleceksin Osman. Kuruluş Osman yeni bölümüyle çarşamba akşamı ATV.